Molweni, ndanamkela kuMamGobhozi TV. Bethunani, andizinendaba ezimnandi, ndiza neendaba ezimbi kakhulu. Siye sava ke bethunani on social media naku-Daily Sun istory sikhona apho ke besixelwa uba uButvukile Duma uswelekile. Na uButvukile Duma simazi kuthando nesithembu. Uqhela uba kunye nabantu bakwaDuma siyazi ke uba bazalana notata uMusa Mseleku. Uba nakukhumbula ke ku-season 8, I think it was episode 16, ngokutyana kwakusiwa uMakhwela ukuze aphele ebonwa egeyithini ngabakwaMseleku. Wayekhona ke pha wanako ukutrenda ngenxa yoba waye wathi utata uMusa Mseleku xa esithi amakhosikazi akhe awafuni uba uwife number 5 angene ngoku, waphakama ke yena ke wacela uba amakhosikazi akhe, bona khange bawava amakhosikazi ethetha loo nto, bacela uba akhe aphakame ayitsho ngokwawo loo nto. Waphakama ke uMangwabe wathi ucela uba kumanyelwe le nto ngutata uMusa Mseleku kungabe kukho into ezilandelayo kufuna uvuka uba bona bathini. Waphakama ke yena kumayeni wabhekisa kanye kanye ke phaa kuBhuduma wathi kuye uba uyaxabanisa le nto ayenzayo and yena unamakhosikazi akhe uzawuhamba ashiye bona bexabene notata uMusa Mseleku, uyabaxabanisa naye. Masibuyele ke ekuswelekeni kwakhe ke uButvukile. Kuthiwa udutyuliwe esemotweni yakhe ngaphandle kweholo laseMfazazane, community hall yaseMfazazane, ecaba ebepha esemotweni. Kwafika ke abantu, wahamba wadutyulwa ngothotho lwembumbulu, ibingasiyombumbulu inye. Na kuthiwa ke ebene-security company, akwaziwa kwangoku uba ubulawele ntoni, kodwa abantu bayasola uba inoba inento yokwenza nelaa shishini lakhe le-security. Kuthiwa bene-security company eyaziwayo ePortshepstone. Kuthiwa ke ebenesithembu naye uButvukile, andikho sure uba amakhosikazi akhe mangaphi enabo ke nabantwana abashiya ngasemva. Na uButvukile ke bethunani besimbonile kwitrailer kaThando Nesithembu kunye notata uMusa Mseleku. Utata uMusa Mseleku echaza le ngxaki anayo uba eMzumbe akukho mntu, amakhosikazi asezidolophini ezindlini zawo, akukho mntu ngoku eMzumbe. Wathi ke nasamva ke esitsho kuyiba kaloku ngokuya ubuhambe uyobathengela izindlu edolophini ibinguwe kaloku obuyenza uba kungabikho mntu kowenu. Laa nto yezaa zindlu zasedolophini yiyo le ibasusileyo eMzumbe, so uzenzile. So I guess ke bethunani sawusesimbukela kuThando Nesithembu season 9 oluqalayo kule nyanga izayo nge-4th of February on Mzansi Magic DSTV channel 161 at 8 o'clock. Sambukela ke ngoku engasekho. Inoba uxhelekile kakhulu utata uMusa Mseleku, kodwa ke sithi rest in peace kuye ke bethunani uButvukile Duma. MamGobhozi uyabulela kakhulu ngothi nibukele le video. Ndanibona kwivideo elandelayo. Bye.